ठुमक ठुमक जब हिँड्छ तँ पहाडी बाटोमा, छम छम पायल घुँघरू बाज्ने क्यार खुट्टामा। ठुमक ठुमक जब हिँड्छ तँ पहाडी बाटोमा, छम छम पायल घुँघरू बाज्ने क्यार खुट्टामा। लाल क्यार कंगना हातमा चुडी छन् हरा, लाल क्यार कंगना हातमा चुडी छन् हरा। चुनरी तेरी, आय हाय चुनरी तेरी, चमकनी गुलाबी शरारा। अरे चुनरी तेरी, चमकनी गुलाबी शरारा। छमक छल्लो। Girl, you're my chammak challo. Where you go, girl, I'm gonna follow. What you want, girl, just let me know. You could be my chammak challo. Shawty, I'm gonna get ya. You know I'm gonna get ya. You know I'll even let you be my chammak challo. कैसा शर्माना, आजा नाच के दिखा दे। आ मेरी होरे, आजा पारी बाजी आ रे। आ मेरी अखियों से अखियों मिला रे। हम दोनों नखरे दिखा। Wanna be my chammak challo. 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 चंडीगढ़ तो आई नी। तैनूं देख के हो गए भरदे ने खड़े चौकां विच सिपाही नी। ठोडी ते काला तिल कुड़िए, ठोडी ते काला तिल कुड़िए, जो धागे चन्न दे टुकड़े ते। तैनूं काला चश्मा, तैनूं काला चश्मा, तैनूं काला चश्मा जचदा ए, जचदा ए गोरे मुखड़े ते। तैनूं काला चश्मा जचदा ए, जचदा ए गोरे मुखड़े ते। सड़कों पे चले जब लड़कों के दिलों में तू आग लगा दे baby fire। नकली से न करे तू करे जब देखे हमें झूठी liar। काला काला चश्मा जचता तेरे मुखड़े पे, जैसे काला तिल जचता है तेरे चिन पे। अपनी अदाओं से ज्यादा नहीं तो 10-12 लड़के तो मार ही देती होगी तू दिन में। ऐसे 36 फिरते हैं मेरे वर्गी और न होने वे, वर्गी और न होने वे, वर्गी और न होने वे। तू मुंडा बिल्कुल देसी है, मैं कटरीना तो सोहनी वे। हाँ, मैं fed up हो गई हूँ मुंडिया। हाँ, मैं fed up हो गई हूँ मुंडिया, सुन सुन के तेरे दुखड़े वे। मैनू काला चश्मा, ओ मैनू काला, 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 ओ मैनू काला चश्मा जचदा ए, जचदा ए गोरे मुखड़े ते। मैनू काला चश्मा जचदा ए, जचदा ए गोरे मुखड़े ते, जचदा ए गोरे मुखड़े ते। ꯊꯝꯁꯝꯂꯣ, ꯔꯥꯒꯣꯟꯇ ꯊꯨꯡꯁꯪꯅ꯫ Suamnikho, ngailana, lamnikho, rangdai lamkumna. Suamnikho, ngailana, lamnikho, rangdai lamkumna. Ngangjaolo, nyuitam inchamlo, lezian maya punyapu, Jesu lamthai yankhan, kagan railong naro. Suamnikho, ngailana, lamnikho, rangdai lamkumna. Suamnikho, ngailana, lamnikho, rangdai lamkumna. Ngangjaolo, inra leikhongdai khonroi, kandi pumsu likandiu, Ravguangc kahim thuonmei, Hallelujah tuna. Inra leikhongdai khonroi, kandi pumsu likandiu, Ravguangc kahim thuonmei, Hallelujah tuna. Suamnikho, ngailana, lamnikho, rangdai lamkumna. Suamnikho, ngailana, lamnikho, rangdai lamkumna. Ngangjaolo. ꯄꯨꯡ 7:30 ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯊꯥꯗꯧꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯗꯧꯒꯤ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣ ꯄꯥꯎ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯥꯁꯦ꯫ All Radio Imphal. Tu phat ta hin pung 5 lā tai. Tuni thu su. Ama le ama chu kina in semi khat a thi tai. Amun khat na chu gari accident in lungtol khat a kitang lā tai. All Radio Imphal a kona hung he thusu khat chu le, chu ti le. Tuna hi mipi a kikhom in, mi la a chu, mi khat chang am ta he. Abana chu ti le, zing le khuva di he, khuva ting le, ihon ibona pui ne di he. Meng chu tui ta na ne lo di he. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 너는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워, 사랑스러워, 그래 너. 그래 바로 너. 아름다워, 사랑스러워, 그래 너. 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까? Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Ngangge ba. Adu hujik, aigi manabi amana Kuki lonna ngangkhre. Aina Nagamese na ngangge ba. Moi yate aha tu Christmas howa pora, oh, Kohima pora ahi ase. To kinika na, Litan te Christmas kuri ase koina ahina sai ase na. To bishi khushi paise. To etiya tu moi kali tu Nagaland jabole ase. To etu Litan laga manu khan bi saina bishi sundor sundor dikhi ase, bhal ase. To Christmas, Happy New Year! Arui ana Tangkhul tuina yang. Arui ana Nagamese tuina kahāng chi. I hi ara Nagamese tuina khaungna. Naram Litan hi New Year la Christmas la maringphālākmana, chingri ha yangkazak yangye, khipākhala sālu sālu ji khipākhala masāmada i akhama va. Thaklāk eina. Aramli hanunghaora jiko, chieina leikashi ngasotnaobing, avāvabing, kaho katonga chi somiserlo da kapona ana. Ana chohaikha, akhamala apam sangfura ji. Ningshilāk haira. Tai kowa tu na, kali tui khan amang manu ke ahibi koina mathia time te, thik time te ahile, kali bi koina jabo, ako buhina, Christmas, New Year tu pura buhina jabo kowa ase. Tai kowa chabile jiakha, kowa saishonna, chieina akhamala khanao sāla kowa saishonna, chieina ringphā kumthar hi, ringphālāk eina kowa shailaga ngathansei da kahāngna. Online li makam. Tai kowa tu hosa ase, moi tu bishi pan khai, hoile bi pan khaile bi. Kidney te bhal ase, digest bi ase, etu pra bishi kha ase. Kowa shai mamanda, digest sā mamanda, ringphāmei mamanda, okthuivālaga, ithum katonga ye. Kumthar 2024 hi kowa shai mamanda pamserse da hāngda lei. Oh, chilaga akhama hi kali kathāda New Year hi ringphāmeiakha, akhama kuphaora ishi New Year hi yang chieina khanao thangva Ludo tournament vāhaora ja. Guwahati li yang. Ja, awui vang eina expense chi kasang miserlo da hāngda lei kho. Taus nei, ya khikha, sāpamshon nei. Ningshi. Yangliva mittuna, karigi amung ninghanjari. Lauzakro eigi thamoise, thamoi huramina. Shung, kaching nanglau tu. Lere na chan chen na kwe na ren de. Even the moon, take it for you. 'Cause I pull my eyes, say I try. like a fool. 'Cause you mean so much to me. Girl, I really hold up, baby, please. About the fool. Beautiful. 'Cause you're my raindrops in the starry night, oh my delight, where the sun goes shine. You're my daily in your time. When the day comes, we're far and I put your hand in mine forever and ever. You and me, stay with me. Baby, please stay with me. There was something different about this girl. The way she moved, her hair, her face, her lines, divinity in motion. When she stalked the room, I could feel her aura on my palms. Every hint of fear, passion, and lust. The girl was persuasive. The girl earned my trust. The girl was bad. The girl was dangerous. She came at me in sections with the eyes of desire. I felt trapped in a web of sin. A touch, a kiss, a whisper of love. I was at the point of no return. Tuts, tuts, carve. Tuts, tuts, carve. Tuts, tuts, carve. Não fique estressadinha, calma, amor, não se exponha. Não fique estressadinha, calma, amor, não se exponha. Você é tipo bantu, em casa é gostosinha, mas fora passa vergonha, mas fora passa vergonha, mas fora passa vergonha. Tuts, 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 quero ver. Tony Shen, hānghaora ko. How was the volleyball match? Very, very happy. Very, very happy today's volleyball match. Our grandfather, Roxanne. Beating is very nice. He is coming from foreign and color is black rejected. Our club, brother Focus, also very beating nice. Very, very nice. And Vijay, Vijay also like this. Oh, it's very smart. I like you. Lastly, I want to say about Jemina. Jemina, Jemina. Look at me. Truth is not keep inside, okay? Jemina say, Aning. Jemina say, Aning restaurant. And Jemina say, Aning, please give me baby. Like this, no? Aming say, "Hey, shut up your mouth! What you say? Crazy girl." And Zemina is very, very angry. "Okay, I'm going to MK Aning, I attack him." Let's start dance. Shortly, I want to say, bloody fool. Looking innocent girl. Silent killer. This is silent killer. Very danger girl. Dangerous girl. Wow. Seihā sāmihaolu. Cho, seihā sāmihao. Cho, ashi. Iwui ngasotnaobingli samphanglu. Iwui aming Facebook hoya. Ai, sorry ne. Iwui aming WhatsApp hoya. Okathui hili i mazangla khikha kanganam leimara. Kajiya, aruihon naoshinaobing, yarnaobing, khararnaobing, katonga singda khaleina i mazangla pao phaoseila mamayāmara. Thanks ne. Hello, iwui amingna Instagram hoye. Aruihonwui thotli ina, katongali, aruihonwui thotli ina katongali sāshoishappai. Instagram ina, na, na, na. Katongali ina sāshoishappai. Iwui aming Google hoye. Ina katongkhali, ina katongkha theiya, nawui Varivara eina tangda makathei chi. Hili mangathulu, hi masāthulu, hi masāthulu. Makhamashungawui awunga chi ilākna. Beautiful and stylish summer outfits from Amazon. Choose your style according to your comfort. Which one is your favorite? True fans never use just one. Because of Nykaa Beauty and Nykaa Fashion, it's two apps, double the fun. Download both the apps now. Nếu như một câu nói có thể khiến em vui, sẽ suốt ngày luôn nói không ngừng để anh cười. Nếu em làm như thế trông em có hâm không? Đi, đi, đi lắm, người này vô nhà thương, người này vô nhà thương, người này vô nhà anh biết thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình. Tình, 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 tăng, tăng, tình, tăng, tình, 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 tăng, tăng, tăng. Giây phút em gặp anh. Hiyākha lumshilaoda khalei hi khi hoda? TikTok hoye. Iwui aming TikTok hoye. Katamnao, ava avā, office li pamda khaleibing, ngasotnaobing, katamnaobing, ngareoda khaleibing, nathum saikorana ili makhalanrarmana ya. Khipākhana ili makhalanrarmana. So let's start dance. What about the music? Anh tính sao, rồi để anh tính sao? Ava, ili aksa maths jo, tamselo i, school kaosei jine masātheithura, hi aksa tamyaolo. Ya, hi ngalāngzār nali avāli vāhānglu jo. Avā, avā, kali pamda khalei? Oh, i hili lei lei na. Jo, iwui maths aksa tamselo jo, aksa i school huire. I arui atam leimana, i atam leimana, i office huire. Chi. Nala ve. Lo, cho, cho, nasāvali vālu cho, cho. Tena va kathao lei. Ai, ai, i atam lei, nasāvali hāngsālu, i huire cho, Tomba. Kali lei lei lei. Cho, gari thaoshoklo. Cho, ava yu hi tamyaolo, avā hi atam maphāthura ji. Na kha tamyaolo. Ya, i hi yang ngalāngzār nali wo. Facebook, Instagram, WhatsApp, family wui group, family group wui message kachungkha rālei wo, chili yang khayangli ngalāngzār nali wo. Chieina aram sāminao kai. As, athum ot arui ngalāngzāra jiakha ila phone singsāga ne, athumli ngarai leilaga. Saifu eina eina. Ting, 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 tang, tang, ting, tang. Ting, tang, tang, tang. Ishi. Ishi. Ithumwui kasuili tāsāngaira, ngalāvui. Ringkaphā chi thivāra, TikTok la, WhatsApp la, Facebook si ringkaphā chi thivāra, Google hi. As iwui friend request hi, miraona chungda rālei ko, ringkaphā. As, dance la sāngai TikTok hi yo. As, dance sāki ne TikTok hi. Google hi, as, Google hi yang. I phāki ne, aruihon trending hi meimei zatda leikhala. As, WhatsApp hi mirao chungkhana message rālei diya. Nathumli marādo WhatsApp li. Miraobingna. Nawui wallpaper hiva nawui boyfriend thāda. যাতে প্ৰথম দিনাৰ পৰাই Ya, inao kathā haile, avāli phone sāse. Avā, inao sāhaira, shokla. Kathā haile, inaoli. Kathāda. Hello, doctor. Cho, Chaoba. Hello. Cho, doctor li pick up sālaga rālo, thaklo. Emergency ne. Kali, kali vāhaile. Thaklo, thaklo. Ka inaoli kathā haikhala. Kachile doctor chi thaklo. Doctor chi inao kathā haile lo hi. Ning mateolo ini yangke. Malung kharing masālo, nanaongalāva hi khikhala mathāda leimana. Kha a hi social media wui influence na phuilāk haokida depression, anxiety kazā kahaina. Chiwuivang eina a hi arui changva ngasotnao kala shimkhur darkar sālākda lei. Sāpaiakha nathumna atam khami milo. Ana Facebook, Instagram singda khalei hili Flight kayākha chungsālala, aruiva ali ngachonmi khavai phasāli kakazā atamli khipākhala maleithura. Ava eina avāna nanina atam mamiakha naopa hi, hiwui social media influence li luplaga pamhaokida leida khaleina. Chiwuivang eina family time hi khuikā phalungra. Chithākha nanaola kathākwui alungli khuirai samphangra. As, aruihonwui naongarābing hi ya, kathāosi. Social media wui influence marnaokida, hospital lila mathei, shimlila mathei, katongkha game addiction jiakha addiction, reels addiction jiakha reels addiction, photo na jiakha photography, puilāk eina zatda khalei hi, like li kala followers li ngahom zatda khalei naoshinaobing hi ya. As, makhangachei masāpailuimara le. Nashāva, inao hi, himang. Inila mathālāk eina lumlāk eina yangphalungra. Nala nawui singda khalei social media hi, kateokha ngasāmphalungra. Ithum hi kashok kazang hiwui vang eina, ini khanila chotda khaleina. Chieina, ajiwui eina thuida, atam kachida yangsangki kajina. Chieina, yaruili hāngkahaina va, social media hi makannamana, atam atam ngavaiya. Okathuili makannamei thui chi Google, inaoli sākha shimān. Chalo, welcome sāthura. Social media chihophalungra. Instagram, chalo, makannathura. Yanglu, arui nathum katonga WhatsApp singserla lei, kali kannada leikhala. Choice manere. Nala FB password kacheolu. Facebook li sāshimānda khalei hi, ngayā mapila yangthaida khalei hi, makannamei thui kaji. Okathui virus. One of the most. Takshimeithui kaji TikTok. Khanuithot bing chi yanglu hi. Awo kasā i Ara hi, mikumona shichinlala, makannam theilala shichinchonna jidala. Chieina, nashāva rālu. Akhamava, ishi pung 9 tākha picnic vāra, apam chili yang. Chieina, Tombālila hāngsa, Tombāli phone sāga, alala kāngasaksa. Tombā. Cho, kali pamlei lei. Rālu. Ishi meeting akha sākhavai leira akhama program wui vang. Cho. Anh ơi anh à, anh có mùa gì mà lại làm em yêu vậy? Baby, baby, em nói từ đầu, baby, can you say? Mai khi con này, sao cái ngày nào thì nhà mình đón con vậy? Nếu như một câu nói có thể khiến anh vui, sẽ suốt ngày luôn nói không ngừng để anh cười. Nếu em làm như thế trong em có hâm không? Baby, đừng lắm, đừng nghe vô nhà thương, đừng nghe vô nhà anh biết thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, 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 tang, tang, tình, tang, tình, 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 tang, tang, tang. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, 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 tang, tang, tình, tang, tình, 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 tang, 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 tình. Yeah, yeah. Anh tính sao, rồi anh tính sao? Yeah, yeah. Wait, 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 wait. Yeah, yeah. Anh tính sao, rồi anh tính sao? Yeah, yeah. Anh tính sao, rồi anh tính sao? Thì ta Robot maningmada ya. Chothaire. Khi sāki jilei. Boitonwui. Ya, Boiton ninglaga. Thamaigi ultrasound da nangtani tariba, wakhalgi X-ray dasu nangtani uriba. Thamaigi ultrasound da nangtani tariba, wakhalgi X-ray dasu nangtani uriba. Chatkhidaga thadokduna khalubada pakhatchai, arembada taradala khalubada ai wajai. Tho ngaure aidi ngaure nanggi nungshibada. Pakhatchaoba ibungo, aise nangtagine mapuksinagi. Khangalchaoba pamova, mathāsābiranu aigidamata. Noklulu minokto atopa kanada. Noklulu minokto atopa kanada. Yenglulu mityangdo lamlanda kanada. Yenglulu mityangdo lamlanda kanada. Ngaokhini makhoishu aigumna nangonda. Sharulu warido ato. Once more. TikTok.